Muri aya matora twinjiyemwo, tugaragaze twese ko twatahuye ineza ya demokarasi ishingiye ku vyiyumviro bitandukanye, maze nitwahiganwa ntiduhezanyeyo, kandi twirinde gufata abo duhiganwa nk'abasi. Twaratahuye ko abadasangiye ivyiyumviro vya politike badategerezwa kuba abasi, ahubwo turuzuzanya, ubudasa bwacu rikaba iteka ku gihugu cacu ciza c'Uburundi. Nta Murundi atazigana ko Imana yatabaye Uburundi n'Abarundi ibicishije mu mugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD. Nyir'icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, mukaba n'umukuru w'inama nkuru y'inararibonye umugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD, nyeniteka mukuru w'inama nshingamateka, nyeniteka mukuru w'inama nkenguzamateka, nyakubahwa cegera c'umukuru w'igihugu, nyakubahwa umushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi, nyakubahwa umushikiranganji w'intora hagati mu gihugu, akaba ari mwebwe mukurikirana ibijanye n'imigambwe yemewe n'amategeko, nyakubahwa murongo y'umugwi w'igihugu wigenga ujejwe gutunganya amatora, ndongozi nkuru nkuru mu nzego z'ukwivuna basi, iz'umutekano, ubutungane, bubahwa murongo y'amashengero n'amadini, banyakubahwa bagenzanje murongo y'imigambwe namwe mwigenga, banyakubahwa mwese Barundi Barundikazi, umwe wese yiyumve, tugire amahoro, demokarasi, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi. Mu nkundire nifatanye n'abandi mu gushimira Imana rugira byose, yo yamana ntaryo ihoza inyonga zayo ku Burundi n'Abarundi, icubahiro ni cayo ibihe byose. Ndabakengurukire nyir'icubahiro mukuru w'igihugu cacu kubona mwiyumviriye gutunganya igikorwa c'iteka nk'iki ni imboneka rimwe. Ni ikimenyetso kidasanzwe c'intambwe Uburundi bugezeko mu gutsimbataza demokarasi. Twaratahuye ko abadasangiye ivyiyumviro vya politike badategerezwa kuba abasi, ahubwo turuzuzanya, ubudasa bwacu rikaba iteka ku gihugu cacu ciza c'u Burundi. Nyir'icubahiro, ku bitwerekeye mu mugambwe CNDD-FDD, turakenguruka intambwe Uburundi bugezeko mu bice vyose bigize ubuzima bw'igihugu, na cane cane twihweje iyo tuvuye. Hariho abiyibagiza canke bigira impumyi, ariko Barundi Barundikazi bene wacu, uko biri siko vyahoze. Aya mahoro ntiyizanye. Nta Murundi atazigana ko Imana yatabaye Uburundi n'Abarundi ibicishije mu mugambi wacu mwiza wa CNDD-FDD. Umugambi CNDD-FDD, inama y'abanyagihugu irondera ineza ya bose. Kuva umugambi wacu CNDD-FDD uramukijwe igihugu mu mwaka w'2005, twarihatiye kugarukana umwumvikano n'ubumwe muri bene Burundi, turakora ibishoboka byose kugira ngo dutandukane n'imizi, turandurane n'imizi umugero w'amacakubiri. Kandi uno munsi sagaseseshwa rumuri, Abarundi turafatanye mu nda mu butandukane bwacu. Ubu twitwa izina rimwe gusa, Abarundi. Umurundi aho ari hose akubahwa. Nk'uko umugambwe CNDD-FDD wamye ubiharanira kuva ukiri umuhari, twaragarukanye icyizere mu Barundi, co kwishira no kwizana no gushikiriza ivyiyumviro. Nico gituma mubona imigambi iguma ivuka, iyihari nayo igatsimbatara. Ni naco gituma kandi mumaze igihe kinini mwumva hariho imvugo yahindutse mu banyamugambwe bacu. Nta jambo ribi rikiva mu kanwa k'umugumyabanga. Ibi twararonse umwanya wo kuvyigisha mu mitumba yose irenga 3000, mu makomine yose ya kera arenga 119 canke 42 y'ubu, no mu ntara zose. Turi umugambwe utiteguriye gusaza, nico gituma dushira inguvu mu nyigisho z'akarangamutima kurunganwe bivanye ku bakuze, imbonerakure hamwe n'ibiswi vy'inkona. Turi umugambwe rero muvyeyi. Uwugutuka ntagutorera. Imbonerakure nta mazina mabi zitiswe, ariko burya urwaruka rwacu ruriko rurategurwa mu kibano, barigishijwe kuba imfura. Abarenga 100,000 baramaze kwigishwa inyigisho z'inyifato ibereye abasamuragwa b'u Burundi. Nyene icyubahiro, mboneyeho n'akaryo ko gusaba bene wacu umurongo y'imigambwe yemewe n'amategeko, eka mbere na mwebwe mugiye mu mahiganwa mwigenga, ko twese twokubaka igihugu cacu ku gushira hamwe, atakwinubana canke gufatana kutariko. Tuvuge ivyubaka, tuganire ku vyiyumviro atawe dutyoje. Ntiturondere kuboneka neza ari uko tubanje gucafuza abandi. Benshi bazi ko gutuka no gutyoza umugambwe wacu mwiza wa CNDD-FDD bibaha amahirwe abanamba. Muri aya matora twinjiyemwo, tugaragaze twese ko twatahuye ineza ya demokarasi ishingiye ku vyiyumviro bitandukanye, maze nitwahiganwa ntiduhezanyeyo, kandi twirinde gufata abo duhiganwa nk'abasi. Umugambwe wacu ushingiye kuri demokarasi ishikana ku butegetsi biciye mu matora. Turahimbawe rero ko tugiye guhiganwa turi imigambwe myinshi, eka mbere turi kumwe n'abigenga. Ikindi ciza kiranga igihugu kuva umugambwe CNDD-FDD ushitse ku burongozi ni intwaro ya demokarasi yatsimbataye. Ubu ibisikanya mu nzego z'uburongozi vyabaye ibintu bisanzwe cane, vyabaye umuco, vyabaye umugenzo. Ivyo vyaraduhaye izina ryiza mu makungu, kandi turi akarorero mu yandi mahanga. Ubu havugwa indongozi, nta bategetsi bakivugwa. Imboneza ni nazo mbere twashize imbere no muri aya matora tugiyemo. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, Barundi bene wacu, nshuti zanje, Uburundi buratangaza benshi kuko batari bamenyereye intwaro ishingiye koko ku mwenegihugu. Naho twoteba, ico duharanira ni uko ata Murundi n'umwe yosigara inyuma mw'iterambere. Bamwe bahisemwo ijambo bavuga bati twebwe gusa, twebwe umugambi wacu twahisemwo twese hamwe. Uko ivy'igihugu bingana niko tubisabikanya, ntibikiri ivy'akagwi. Nico gituma uyu munsi ingingo nyinshi zitwara uburyo ari iziganisha umwenegihugu ku kubaho neza birushirije, haba kuvyara no kuvugwa ku buntu, kwiga ku buntu, gusahiriza mw'ifumbire, ibiciro vy'igitoro n'ibindi. Iyindi ngendo nziza twashize imbere muri bwa bumwe ni ukuzeza amabanga abo twibaza ko bayashoboye, tutibagiye ko nk'umugambi watsinze amatora, tutibagiye ko. N'abatari mu mugambwe nabo nyene bashikirwe. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, mu gusozera, turahimbawe guharanira ineza y'igihugu ishingiye ku kwikukira nyakuri. Aha dutegerezwa kuvavanura na ya ngeso yo kwama duteze amashi abatayanezwa, n'iyo bagize ngo baraduhaye bakadutegeka ingene turongora igihugu gutandukanye n'imico abenegihugu n'ivyo abenegihugu batwizeye ko bitandukanye n'imico n'imigenzo y'Abarundi. Wa mugani wa basogokuru ugira uti: "Akimuhana kaza imvura ihise." Tuwugire uwacu, dukore kugira ngo tuze dushike kuri ya mbona kazoza twifuza y'igihugu cifashe mu 2040, giteye imbere mu 2060. Mu kurangiza, twifurije Abarundi bose amatora meza. Twifuza ko hotsinda amahoro, hotsinda demokarasi, hagatsinda ubumwe mu bose rimwe, ko hotsinda ubutungane kuri bose, ko hotsinda iterambere ridakumira, ko hotsinda ukuri, ko hotsinda CNDD-FDD. Murakoze.